rangrang jamita di minggu Advent napatuluhon tahun B. Marlas niroha di bagasan Penagamun. Pajahaw Parjolo sian panurirang Jesaya biddu ono puluh sada ayat sada saha 2a ayat 10 saha 10 sada. Pajahaw paduahon surat Parjolo Apostel Paulus tuhuria Tesalonik biddu 5 ayat 16 saha 24. Berita nauli Yohanes sada ayat 6 saha 7 ayat 10 sia saha 20 welu. Ahado ipolana pajahaw Parjolo patuduhon halalas niroha na dihilalahon panurirang Jesaya. Hatani Tuhanon di pasaha panurirang Jesaya tuaka bangso Israel naung mulak siatano habuangan Babilonia. Marlas niroha panurirang Jesaya ala diurupi debata ibana marhite-hite todi purbadia. Todi purbadia na dihilalahon si Jesaya tudos mai tu abit ni natar pasu-pasu na paulihon rupana. Jala todi na manubuhon hasit tongan tarsongon hagogoni boni ni suasuanan na tubuh. Tod di purbadia ido muse na manubuhon puji-pujian na pinapatarna tuaka bangso. Manang hagogon laho pararaton barita tuganu halak na marsitaonon pador gison nagale jala baluahon colma natarhon. Masayuli jala maripola do hatani debata na pinasaha ni panurirang Jesaya na mangarahon halap asa totong jaga di bagasan pakirimon bako na jaga manubuhon sihon jala lasniroha na masay belega. Buasa marlas niroha jolma di bagasa pakirimon ala na pinay-may-manay ima Mesias ibana do nanang ro na mabuan hadameon doho las niroha na manotong ala nii dang dirina dibaritahon panurirang Jesaya alai todi purbadia ido dibaritahon hagogonido namar tumbur jala mangerbang dihadirion ni panurirang Jesaya di bagasan halalas niroha hatani debataon di pasah panurirang Jesaya tuaka bangso Israel namulak siya Babilonia. Buasa di patolhas tuaka bangso na mulak siyan habuangan ni manang na siya Babilonia ni asa unang madesu jala madele na sidan marhite panurirang Jesaya di baga-baga hod debatado na naing paluaon na nasida jolma na dibagasan hasusaan manang hagogoton manang hamaolon rekut mangargahon jaji manang baga-baga ni debata di bagasan pakiriman pajahaw paduahon tungdo rap mangodoson hagogoni todi purbadia. Apostel Paulus mangodoson todi purbadia na pinasaha ni debata
gabe surung-surung ni halak Kristen jala to di porbadia nama bain halak Kristen gabe marlas ni roha puhut martangiang persidohot marlas ni roha di bagasa Tuhani jala tolak mangulahon di bagasan hasitongan jala huhut mulak sianaka hajahaton dosa di somma rikot ikot totong di pagalak tu di bagasan nguluni halak Kristen barita nauli mangodoson isedo namangain to di perbadiai laho pabadiakon nasa jorma Johannes padidi madok dan awi di boto si Johannes padidi do nasotama ibana pabadiakon jolma marhite to di perbadia ai holan pangarik kisah bindo anggo si Johannes laho pau kapon harbangan tuaka jolma hola Jesus do na margogo madidi marhite hite to di perbadia dan si Johannes madidi holan marhite hite ai di somma diodoson hari kotan hamubaun ni roha sian aka jolma ikon marhamubaun do jolma laho mangain padidion na marhite hite to di perbadia padidion marhite hite ai holan patujolo ni padidion marhite to dido namasa marhite hite haroroni Jesus marhite akapajahaon minggu adpen na patuluhon rekok rimang-rimang otak rade dididi marhite hite ai omma tadda haradeon lahu paubahod diri puhu martangiang jala rade pasidikon aka hajahaton halak Kristen ikut tarojor manghuto Jesus asa totong dididi marhite hite tode dungi ikom marlas ni roha majolma na manghuto Jesus ima tadda naung dididi ibana marhite hite tode taingot ia minggu adpen na patuluhonon ima minggu gaudete manang minggu adpen na patuluhonon ima paingot tita nungalam jonok haroroni Jesus denggam mololam di patuluhon pakirimon hasabamon dohot hajamoton Paus Fransiskus paingot to sude huriani Tuhani marhite hite tonana di bagasan Evangelii Gaudium asa marlas ni roha una totong dading di bagasan ari Jumaha na bolon lapatanna totong diihot parukilon silang dohok sitaonon dakyasaha tuhakeon alai saluhut ruas ni Tuhani ikon marlas ni roha majakon Tuhan